Ricordiamo che le formazioni sono state accompagnate in campo dai piccoli campioncini del settore giovanile del comunale Fontanafredda.